Диэхтэрэ оҕону бу буруону ылаҥҥыт бэйэҕитин ситэ ыраастанаары. Дьэ ол кэнниттэн алгыс саҕаланыыга дьэ баһаалыста бары тураммыт алгыспытын истиэхпит, онтон олоҥхо саҕаланыаҕа. Дьэ ону дьэ Анна Васильевна алгыстайын. Үтүө күнүнэн күндү Таатта улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, оскуола оҕолоро, олоҥхону сэҥээрээччилэр. Бүгүн биһиэхэҕэ бу нэдиэлэттэн Олоҥхо декадата саҕаламмытынан бука барыгытын сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна иннэ диэн тураммыт биһи билигин аһаҕалыахпыт иннигэр эһигини буруонан арчылыыбыт, ыраастыыбыт. Аал уоту аһатарыгар ыҥырыаххайын Таатта улууһун Дархан этээччитин, Саха сирин оһуохай үтүөлээх этээччитин, Саха сирин ыччат политикатын туйгунун, алгысчыт Уйбаан Уйбаныабы. Айхал, айыллыытын, айыллыытын намалса, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик далбардаах аан ийэ дайдым. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотунум, сирим-дойдум иччилэрэ, бука барыгыт, Сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, көмүскэл санаалаах хотун эдьиийдэриэм, дьэ бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күҥҥэ Тааттабыт улууһун килбэйэр киинигэр, эн дьөгдьөр саалгар, Ытык Күөлүм сиригэр-уотугар, алгыс сиэрин ситэрэрбэр, туомун толорорбор, аал уоту отторбор, күүстэ-уохта, көҥүллэ биэрин даа диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолла. Аалуутун иччитэ Бырдьабытый, Ыырыктэбэ, Саалыт Чанчый, Көбүөрүнньүк Суорҕан, Күртэллээх, Көмүс Ураанньык, Хатан Тэмириэ, Аан Уххан тойон эһэ. Дьэ, 9 үйэ тухары саха хаан аймаҕар Кэнчээри ыччатыгар эн сылааскынан угуттанаммыт, баччааҥҥа дылы олорон кэллэхпит. Аал уотум иччитэ эн үрдүк ааккар сүгүрүйэммит, аал уоту эйигин. Аллараа туттар кэлсигин, үөһээ туттар кэҥэрдии, маҥан сылгы диэнинэн сыт таһаараммыт, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күҥҥэ алгыс сиэрэ Алгыс түһэриллэн эрэр диэммин, үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан олохтоох бука бары айыылардаах биир тэҥинэн тиийиэхпин диэн көмөтүн талбытым. Үө-кө. Ааллытым иччитэ, Бырдьабытый, Хатан Тэмириэ аан уххан тойон эһэм. Эйигинэн нөҥүөлээммит, бука бары сирдээҕи иччилэрбит, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күммүт, кэрэ бэлиэ күммүтүгэр Биһи балаҕаммыт иччитэ үөр, көр, күлүм аллай, мичик аллай. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күммүтүгэр дьэ тылбыт иччитэ үөр, көр. Эһиги үрдүк сүгүрүйэммит, биһиги Орто дойду дьонугар-сэргэтигэр иэгэр икки атахтааҕар бука барыта дьоллоох, хоргулаах олохтонорбут туһугар ол олохпутун салайсын диэн тураммыт сирдээҕи иччилэрбиттээн биир тэҥинэн көрдөстөҕүм, аахсыстаҕым буолуо. Үрэхтэри, үрүйэлэри, мырааннары иччилэрэ, үөрү, көтү, киэҥ эбэлэрим иччилэрэ, далайдарым иччилэрэ, алаастарым иччилэрэ, үөрү, көтү. Саха дьоно иэгэн илгэ тахсаахпыт, саха хаан аймаҕа, айыы дьонугар сылааскыттан угуттааҥҥыт, эһэ биһиэхэ үтүө санааҕытынан угуттанаҥҥыт, куруук биһини кытта арыаллаһа сылдьаргытыгар биһиги сүгүрүйэбит, итэҕэйэбит, эһиги үрдүк ааккытыгар сүгүрүйдэхпит буоллун. Үөрүү, көтүү, күлүм аллайын, мичик аллайын. Орто дойдуга биһиги олорорбут былаһын тухары биһиги айылҕа ситиммитин кытта алтыһаммыт, хас биирдии манна мустубут дьоммут-сэргэбит кинилэр санаалара чэбдик буоларын туһугар бука бары санаабытын уурабыт. Онон аҕабытын иччитэ Хатан Тэмири аан охсон түһэн иһэн эйигинэн миҥилээммин бука бары сирдээҕи иччилэрбит биир тэҥинэн күндүлээтэҕим буолбут. Үөрүү, көтүү, күлүм аллайын. Дьэ, аан тылын иччитэ ытык чыыбыстаан, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күҥҥэ эн салайтарыыгынан биһиги ытык тылбытынан туораһыйан тахсар олоҥхолуу киэҥнэринэн олохпут ситимин бука бары ситиммитин тутар бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күммүтүгэр биһиги олоҥхолуу дьоҥҥо-сэргэҕэ иэгиһит икки атахтаахха өйдөрүгэр-санааларыгар киирэн этэҥҥэ бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күммүт этэҥҥэ ааһарын туһугар эһиги биһиэхэ үтүө санааҕытын уурун диэн тураммыт көрдөстөҕүн ааттастаҕым буоллун. Үөрүү, көтүү. Күлүм аллайын, бүтүн аллайын. Үтүө санаанан угуттанаммыт, үтүө тыынынан угуттанаммыт, бука бары илгэлээх, быйаҥнаах олохпутун салайсаҥҥыт, үтүө санаабытын биир эйгэҕэ түмэҥҥит, бүгүҥҥү үтүө маҕан күммүтүн биһиэхэ үтүөлээн кэрэнэн хантаат диэн тураммыт, үөрдэ көтүтэ күндүлээтэх буолбут, үөр, үөр, көрүм аллай, мичик аллай. Үөтэттибититтэн араҥаччытыһыттан сирдээҕи иччилэрбит биһиэхэ өҥнөөх быйаҥнаах үтүө санааны илгэлээх быйаҥнаах олохпутун анаан диэн тураммыт көрдөстөҕүн ааттастаҕым буоллун. Сирин дойдум иччилэрэ бука бары үөрүү, көтүү, күлүм аллайын, бэчик аллайын. Бука бары ситиммитин быспакка, айылҕа ситимигэр олорсоммут, айылҕа ситимин кытта биир буоламмыт, өйбүтүн-санаабытын сааһыланаммыт, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күммүтүгэр олоҥхо киэһэтэ тэриллэн, бука бары өйбүт-санаабыт чэбдик буоларын туһугар сирдээҕи иччилэрин үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мэчик аллайын. Эһиги үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэммит, биһиги айыы дьоно илгэлээх, быйаҥнаах олохпутун салайсын диэн тураммыт, үөрдү-көтүтэ күндүлээтэҕим буоллун. Үөрүү, көтүү, күлүм аллайын, мичик аллай. Сахамаханын аймағын айым дьолун араҥаччыла диэммит бүгүн күннэрбэр иэгэйэн тураммын сирдээх иччилэрбиттэн көрдөстөҕүм буолуохтун Алаотум иччитэ эн сыластыҥар олор сомут сүгүрүйдэҕиэм буолуохтун Ойоҕолаах тутаҥҥыт үрдүк мэҥэ халлаантан айыллан түспүт алгыстары эйиэхэ анатаҕын буолуохтун. Уйгулаах, быйаҥнаах, илгэлээх олоххут куруук бу курдук, сиэдэрэй курдук буоллун диэн тураммыт, үтүө санаабытынан угуттанаммыт, бука бары аал уоппут иччитигэр хатан тэмириэҕэ, сирдээҕи иччилэрбитигэр үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох үүт-аас бэйэлээх, үрдүк үрүҥ аар тойоммутугар бука бары сүгүрүйэммит, илгэлээх быйаҥнаах олохпутун тутаммыт, алгыс баһан сылаатахпыт буоллун, сиэрин ситэрэммит, туомун толордохпут буоллун. Бука бары биир тэҥинэн, биир ситимҥэ олорсоммут, кинилэргэ уруйдаан, айхаллаан биэриэххэйиҥ. Уруй, айхал! Уруй, айхал! Айхал, Мичел! Айхал, Мичел! Уруй, Туско! Уруй, Туско! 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 Дьэрэ бука бары арчыланныбыт, ыраастанныбыт, билигин эһиэхэҕэ алгыстаах алаадьынан күндүрүөхтэрэ. Ол иннигэр эһиэхэ билиһиннэриэм этэ, биһиги бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ бу ый сэтинньи 30 күнүгэр дьоллоох Дьокуускай куоракка ДК Кулаковского олоҥхо киэһэтин ыыта бараары сылдьабыт. Онно баран Афанасий Николаевич эмиэ олоҥхотун көрдөрүөхтээх, бэйэбит дьоммутун-сэргэбитин ыҥырабыт эмиэ ол киэһэни тэрийэн ыытыахтаахпыт. Ол онно тургутуу бэлэмнэнии курдук биһиги эһиэхэҕэ олоҥхону сэҥээрээччилэргэ эһин кэлэн, манна билигин олоҥхолоон иһитиннэриэҕэ. Аҕыс иилээх саҕалаах, айгыр-салик бэйэлээх, аан ийэ дойду арылы далбарыгар айыллан үөскээбит арҕаһыттар тэһиннээх, аһыныгас санаалаах, айыы хаан аймахтара төрүт үбүгэ үгэһин тумнан, олоҥхобут декадатыгар төбөрүөннээн түмсэр төлкөлөөх түгэммит тиийэн кэллэ. Таалар налыы хонуулаах, татыйыктыыр чычаахтаах, үлэһит үтүө дьоннордоох, сэтинньи ыйбыт бүлүүтэ олоҥхо дьоро күнүгэр ыҥырыллан кэлбит күндү ыалдьыттарбытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги урааҥхай сахалар олоҥхо курдук духуобунай баайдаах буоламмыт дьоллоох омукпут. Бу тыһыынчанан сыллар тухары олоҥхобутун биһигини Сырдыкка, кэрэҕэ, үтүөҕэ, дьолго-саргыга ыҥыран угуйан кэллэ. Самныбат саргылаах саха омук үйэлэргэ өлбөөдүйбэт үтүө-мааны ааттаах уола Былатыан Ойуунускай хайа омук хайа сайдарыгар үрдээн, үүнэн тахсарыгар, ханна даҕаны кирилиэһин маҥнайгыта үктэлэ буолара норуот ырыата, олоҥхото диэн үрдүктүк сыаналаабыта. Кырдьык да, былыргы дьыллар мындааларыгар, урукку кэмнэр улаҕаларыгар тоҕустуу күнү курдат тохтообокко туойар, аҕыстыы күннээх түүнү тилэри аахсыбакка ыллыыр, аар-саарга аатырбыт, сураҕарбыт, улуу дьоһун олоҥхоһуттардаах, уостан биэрбэт остуоруйаһыттардаах, улуу бөлүһүөк дьоннордоох, уһулуччулаах улуу суруйааччылаах, сэллээбит сээркээн сэһэннэрдээх Сиэллээх нэһилиэгиттэн айар тыл аҕата Өксөкүлээх, тапталы үҥэр таҥара оҥостубут Алампа, улуу олоҥхоһуттардаах Дарабыан Дабыыдап, Уот Хойостоон, Оонньуулаах Уйбаан, Сэмэн Сиипсэп Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах Ньалыр Татаарынап, Бастакы үөрэхтээх Егор Дмитриевич Николаев Второй уонна да атын үөскээн-төрөөн, олорон ааспыт ытык сирдэриттэн өссө төгүл урааҥхайдыы уруй, сахалыы айхал буолуохтун. Бүгүн эһиэхэ манна алгыс балаҕаныгар кэлбиппиттэн сүрдээҕин үөрэн, долгуйан туран биһиги иннигитигэр ыҥырабын Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх оһуохай этээччитин, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕун, Үөһээ Бүлүү туонатыгар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕын, алгысчыт Афанасий Попову, Былатыан Ойуунскай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан толорорун истиэххэйин. Бука баһаалыста бары телефоннаргытын араарабыт уонна киирии-тахсыы кииримэн тахсынан диэммит диэхпитин баҕарабыт. Таалар налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох, Таатта эбэ хотуҥҥа талбааланан үөскээбит ойуун уоһа удьуордаах Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут, Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан суруйа сүүрүк Дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар, кэлэр кэнчиэри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолбут 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олох номоҕо оҥостон, аан ийэ дойду айыллыбытын, алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҥас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, этэн-тыынан эҕирдьитэн киирэн бардаҕына, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ мөхсөн ноо дии олорор эбитэ үһү. Дьэ ол курдук былыр-былыр былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаатыгар алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 39-35 биис ууһун ол-бу биис улууһа диэн иннинэн сирэйдээх ичээн эттээх икки атахтаахха төрүт иһиллэ биллэ илигинэ Аллараа алдьархайдаах дойдуга арҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит аатырар Арсан Дуолай аҕатын уустара, ааттаах Ала Буурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол-бу биис ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айылыһыгар аат ааттаан ааттана иликтэринэ. Үөһээ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үрдүк үөһээ өттүгэр үөдүйэн үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун Куохтуйа икки Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ иликтэринэ, устата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт, улуу байҕал уллуҥахтаах, ороһуоллаах уулаах, туустаах байҕал тулалаах, сээлэй күөх от хонуулаах, үрүҥ туой буор үрүттээх, оллоруттан ойон тахсыбыт очуос таас тойоройдоох, Баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ оҕолдьуйбат үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэтэрдийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дойду диэн анаман айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах буолан быстар уулаах уостан бүтэр уйгулаах, муҥ сор суунаҕалаах, муур таар бээкэлээх, Орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Олоҥхолоон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ үс саха үөскүөн төрүөн үөдүйбүтүн, үөһээнэн алларааны үөскээбит үһүйээннэрин үтүктэн түстэхпинэ, эмис түмэпий кутук этэн кэргэлдьиттэхпинэ, куһаҕана буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук кулдьурҕатан киирэн бардахпына, аҕыс хаттыгастаах аламай маҥан халлаан аллараа кырыытынан үс хаттыгастаах үрдүк мэҥэй халлаан үөһээ өттүнэн Үрүҥ илгэ үктэллээх, үкээр куйаас тыыннаах, үүт-аас бэйэлээх, үс киис тириитэ үллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойон диэн оҕонньор баар эбит. Орто туруу дойду 35 биис ууһа олохсуйан олорбутун ондуруһа тэмээхин курдук онолуйа туойдахпына, дьүлэй түөкээн курдук түөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар ааспыт алдьархайдаах дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар Урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаа өттүгэр, устата муруннаах утары сирэйдээх, үс саханы үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саханы төрөтөн тэниттин, урааҥхай саханы ууһата олордун диэн көхсүттэн тэһииннээх күн айыы ууһуттан, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан саха саарын тойону, сабыйа баай хотуну, күөх оттоох мастаах күлүм чаҕыл күннээх самаан сайын сатыылаабыт сандал маҥан дойдутугар олохтоон кэбиспиттэр эбит. Аҕыс иилээх сабалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик айылҕалаах аан ийэ дойдум араҥас далбар быалыгар алтан ньээкэтигэр үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрт саханы төрөтөргө анаммыт эдэр эмник эттээх хааннаах эдэр чэгиэн барахсаттар харах харахтарынан хайҕаһан. Ис-истэриттэн имигирэн киирэн бардылар, тас таҥастарын тарбахтарын төбөтүнэн тарыйан кэбистилэр, ис таҥастарын илиилэринэн илгэн кэбистилэр. Түүлээх түгэххэ түһүөххэ түөс симэҕэ төлөйдө, өттүк симэҕэ өһүлүннэ, кыабака симэҕэ кылыртаата. Ымсыырыспыт барахсаттар ыксалаһан киирэн бардылар. Аахтаран иһит ууруута алдьархайдаах да буолар эбит, иэхсит ийэ этиитэ дьикти да буолар эбит. Сыллаһан сыыбырҕа сыстылар, сыстыһа оонньоотулар, уохтара харыйардыы уостар, уостарыттан ураһа сыттылар. Дьахтар барахсан баара дьар гына түһүөр диэри тапталын күүһүттэн тараһатын аннынааҕы киһи киһи буолар киэҥ киэлитигэр уулаах удьаа баһын саҥаччы уоллаах кыыс куттаах сүрдэрэ кутуллан киирэн буом оһоҕоһун төрдүгэр булчут-хачы тэппитинэн бардылар. Саха төрдө буолбут сабыйа баай хотун буос буолан мотоҥноото, хат буолан ханаҥнаата. Биир хоноот биир ыйданна, икки хоноот икки ыйданна, үс хоноот үс ыйданна, түөрт хоноот түөрт ыйданна. Бэһис ыйыгар тиийэн бэлиэтэнэн барда, алтыс ыйыгар тиийэн алтахтаан хаамта, сэттис ыйыгар тиийэн сэбэрэтэ кэҕиннэ, аҕыс ыйыгар тиийэн аалларан барда, тоҕус ыйыгар тиийэн тоһоҕоттон тутуста, Онус ыйыгар тиийэн олорор кэмэ кэлэн, эдэр дьахтар барахсан этэ-хаана ыалдьан эммэнийэн киирэн бардаҕа үһү. Сиһилии кэпсээтэххэ, ситэрэн эттэххэ, үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саханы төрөтөргө анаммыт саха саарын тойон Сабыйа баай хотун кыыстаах уол оҕолоннулар. Олоҥхо булан баран омуна суох буолуо дуо, аҕыйах хоноот айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөрөстөөх күн дьирибинэ бухатыыр таһырдьа тахсан чаачар сааланан сүүрэр-көтөр буолла. Тураҕа дьоруоттаах тоҕус булас туһахтаах туналҕаннаах күүрдаах куйаарыма куо кыыстара кыптыы кымынан кыбыстара көтөр буолла. Уол олохон тиити төргүү мутугун үөһээ өттүнэн өҥөйөн көрөр буолла. Биэс булас биэкээр бииллэннэ, алта булас дараҕар сарыннанна, хастаабыт тиит курдук хараланна, суллаабыт тиит курдук сотолонно, бысталаабыт тиит курдук былчыҥнанна. Күн диэки көрдөҕүнэ күнү көхсүнэн бүөлүүр, ый диэки көрдөҕүнэ ыйы ытыһынан сабардыыр, уол оҕо уһук туйгуна бухатыыр диэн эбэригэр бэрдэ буолла. Дьэ ол кэнниттэн өр дуу, өтөр дуу буолан баран аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр сирик айылҕалаах аан ийэ дойдубутун атыйахтаах уу курдук аймаан, дэриэспэ таастар дэлбэритэ тэбэр тыастарын курдук дэлбэритэ тэбэр тыастар иһилиннилэр даҕаны архаа алдьархайдаах халлааным анараа таһаатыттан сотуун сонун сототугар диэри кэппит алта хос тимир кириэ куйахтаах, сыыр быарын быһыта баттаабыт курдук сылластыгас сирэйдээх, баһа барыта бап-баллыгырас саҥа ыпсыыта суоҕуна ымах-ымах гынан, ыччах-ыччах гынан, абааһы уола такыс гына түстэ да саҥа саҥара сатарата турбут эбитэ үһү. Ээрчээн, Артатайа туомуй, Арпаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах, айыы дьоннорун аймахтара буолбут, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс санаалаах күн дьоннорун күн күбэй ийэтэ буолбут, саха саарын көйөн диэн аҕалаах, сыбыйа баай кутун диэн ийэлээх, күүстээх уохтаах, күөлү көҕөччөрөттаах, күн дьирибинэ бухатыыр диэн убайдаах, Туналханнаах, ньуурдаах, Туйаарыма куо барахсаны Үстээҕиттэн үлэспит үөгэҥниирим оҕотун алталаахпыттан анаппыт анаттыырым оҕотун ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы-ньыкпээн ньыкырдыырым оҕотуон Сыаллыйан өҥүө сырдаан көстөр сылаас сымнаҕас этигэр сытан сыламнаан ылыан этэтиэммин. Туйаарыма куо барахсаны биэрдэргит даҕаны илдьээри, биэрбэтэргит даҕаны ылаары кэлэн турабыан диэн алларастыы турда. Онуохаҕа күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөрөттаах күн дьирибинэ бухатыыр оройун хаана оонньоото, сүүһүн хаана сүүрэлээтэ, атыыр оҕус курдук түрдэччи таттаран түҥнэри көрөн субу курдук диэн буугунуу турбут эбитэ үһү. Бор сирэй Бурҕалдьы сото хоннохойо хара түөкүн ыдьарай уола. Хара хаҥын тоҕоммун халыҥ Эригин хайытаммын он уҥуоххун урусхал оҥорон иттэннэри уураммын искин тыырам. Инньэ диэтилэр даҕаны икки өттүттэн утарыта кэлэннэр уһуутуу-уһуутуу утарыта түһүспүтүнэн бардылар. Хаһытыы-хаһытыы хардаҕас курдук хайыта сынньыспытынан бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү түрдэ түһүспүтүнэн бардылар. Охсуһуу диэнэ алдьахайдааҕа буолла. Дьэ ол кэнниттэн охсуспахтыы түһэн баран муҥурун булларбатах муус кутулу байхал иччитэ уот уһутаакы обургу бымаҕайаллаах буор сирэй болда. Ойох ыларбын, оҕо төрөтөрбүн уһатаары гынна быһыылаах диэтэ даҕаны, үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ даҕаны, үс хос бастаах уот садаҕа моой буолан көтөн тахсан, үрүҥ көмүс дьиэлэрин үөһэ өттүн үрэйэ тардан ылла даҕаны, тоналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны тоҕус былас суһуоҕуттан сулбу тардан таһааран, тус арҕаа диэки суол соҕотохто субурус гынан хааллаҕа үһү. Онуохаҕа буоллаҕына үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрт саханы төрөтөргө анаммыт саха саарын тойон самыйа баай хотун хааннааҕынан ытаан хаһытыы-ыһытыы хааллылар. Ол кэмҥэ Кыадалыка эбэ хотун аллараа өттүгэр олохтоох айыы аймахтарын араҥаччылыырга анаммыт аан дойдум иччитэ Аан Алахчын маҕан маҥхаалын үрдүк маахаллаан үөһээ өттүгэр тахсан үкээр куйаас тыыннаах үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойоҥҥо тиийэн субу курдук диэн этэн-тыынан эммэниэ олорбут эбитэ үһү. Аймақтарын ағата болбут үрүҥ тойон ағакым саха төрдө буолбут саха сарын тойону сабия байхотуну Үөттэн ыйаҥҥыт, үрдүктэн этэҥҥит, Орто дойдуга киллэрбиккит буолбат дуо? Икки атахтааҕы иннинэн сирэйдээҕи үрдүк сололоохтор үтүө тойоттор халыҥ хахханан харахиыкыт бара дуо диэммин Сүрэхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын, үс хара баран күлүк күтүгэр үҥэн сүктэн сүөгэлдьийэн Диэн аан дойдуча аан алахчын аймана турда. Онуохаҕа үрүҥ аар тойон көрөн баран саҥата суох аргыаҕайдык субу курдук диэн сыыйа этэ олорбут эбитэ үһү. Ойон тохтор күннэх оттон баранар мастах буолан бүтэр уулаах орто туру дойдуга олохтоох урааҥхай сахалар олохторун Сарын тойону сабыйа бай хотуну аллара бөҕөттөн атаҕастаабыттар үөһэ бөҕөттөн үтүрүйбүттэр онон айыҥа сир тойон диэн аҕалаах айыы муоралдьын хотун диэн ийэлээх дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьууратыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүрүк дьуура хара аттаах дьулуруйар Ньургун Боотур бухатыыры олох орто дойду дууга түһэрэ охсуон диэн үрүҥ аар тойон көхсүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн өркөн дьоннорун көмүскүүргэ уурбут эбит арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтарын арчылыырга анаабыт эбит. Ону истэн баран айыҥа сиэр тойон оҕонньор баара көхсүн өтүтэн баран көбдьүөрэ олорбута маннык эбитэ үһү. Өрөдөх сололоохтор үтүө бэйэлээхтэр уурбут уураахтарын уулаабытым барамо мэлийбиччэ мэлийим маппычча маатым үс оҕолорбун Дьулусханнаах дьолуо-маҥан халлааҥҥа дьулуруйан үөскээбит дьоро хараһатта дьулуруйар Ньургун Боотур бухатыыры кытта үс үт Үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан оҕобунун акыс былас суһуохтаах Айталина Куо аҕастарын кытта үөннэрин орто дойдуга түһэрэн олохтон тахсыам. Ол кэнниттэн ойон тахсар күннээх охтон баранан мастаах, уолан быстар уулаах, уостан бысар уйгулаах, орто туруу бараан дойдуга үһүөннэрин киллэрэн олохтоон кэбистилэр. Дьэ ол кэнниттэн үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыр, аҕыс адаардаах аартык аан айаҕа арыйа баттаан тоҕус тоҕойдоох толомон маҥан халлааны тоҕута көтөн тус архаа диэки туһаайа тутан ойуппуту көтүппүтэ оргуйан хаалла, көтүппүтэ сүүппүтэ көөх күдэнинэн көйө тыллан хаалла. Кыһын кэлбитин кырыатынан билэн, сайын кэлбитин самыырынан билэн, айаннатан-сэмэрэтэн айыы сириттэн арахсан барда. Улуу дойду уоркатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа үс кыргыттар үөрэн-көтөн мичилиһэн тахсаннар үрүҥ уолан барахсаҥҥа айах тутан айхаллаабытынан барбыттара маннык эбитэ үһү. Дьэ, Көксүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн оҕото үспүт күрэни үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан атта үрүҥ уолан убайбын. Кытылыр кытыт биэбит көйөргө сэмэлэҥин көннөрүлэх кыгымын алгыстаах айагыттан амсайан ас эрэм. Онуохаҕа үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолан барахсан маннык мааны кыргыттар айах туппуттарын аһаабакка аастахпына аатым алдьаныа диэн балаҕаҥҥа киирэн бастыҥ ороҥҥо олоро түспүтэ орону ортотунан дьөлө ыстанна даҕаны аллараа диэки төбөтүн оройунан куугунуу турда. Онуохаҕа үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи аат барахсан үс хос күн күлүмэ көнтөһүн быта курдук быһа түһэн кутуругунан сиэринэн куйааран тахсан тоҕус добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабыдан маҥан халлаан арчыһыта буолбут айыы умсулдаҕаҥҥа тиийэн аат ааттаан амалыйа туойа турбут эбитэ үһү. Анньа, анньа, тоҕус добуһун халлаан домньута буолбут, аҕыс сабыдаал маҥан халлаан арчыта буолбут, айыы умсуурдаҕан этиэм. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан аҕатыгар тиийэҥҥин үс кыыл көмүс баттаҕыттан үстэрин ылаҥҥын үрүҥ уолан үрүҥ тиинин өллөйдө эрэ диэммин үҥэн сүктэн көрдөһөн эрэбиэн анньааһы анньааһы диэн этэ тыына турда. Онуохаҕа тоҕус добун халлаан домньута буолбут аҕыс сабыдал маан халлаан арчыһыта буолбут айыы умсуурдаҕын Үрүҥ уолан айбыт аҕатыгар айыы сиэр тойоҥҥо тиийэн субу курдук диэн этэ тыына турбут эбитэ үһү. Домини, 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 дом, үсүт күрэни үрдүнэн көстөр үрүҥ уолан оҕобут тоҕус была суохта туналганнах ньуурдах туйарыма куо барахсан Тоҥсуолуун тардубун диэн iri суолун иригибин диэн үптүптүр түгэн түгэҕэр түһэн үрүдэттэ үсири түүнүгүрбүтү алинэттэ алта или ардагырбүтү ону үрүҥ тиинин өрүйэн ылыахпын үс оҕонон угарылбыт үс кыыл көмүс баттакыттан тура тардан куулу Домини, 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 дом. Онуохаҕа оҕонньор ойон турда даҕаны ордоотуу былаастаан субу курдук диэн саҥа саҥара сатарыта турбут эбит үһү. Бу көр бу бу маҥай былас тылын кыһытын бу дьылта маҥан бэлэһэбэтэтин ама даҕаны тоҕус халлан домньута буолбутун эн аҕыс сабыдал маҥан халлан арчыта буолбутун эн ыккайан тураҥҥын ылаары гыммыккын дии хайдах ылан бараргын. Харахпынан көрүөҕүм, үйэбин уһатар үс оҕом оннугар ылбыт үс кыл көмүс баттахпыттан биирин даҕаны биэриэм суоҕа. Диэн ордооту олордо. Ойуохаҕа айыын уралдьын хотун аймана түстэ, ойон турда, өһүргэммит киһилии өрө көрөн баран субу курдук диэн ытыы былаастаан саҥа саҥара олорбута эбитэ үһү. Аҕанньар оҕом барахсан умса түспүт сураҕын истэн мин уҕаабат гына уйадыйдым буолбат дуо эн эрки буолаҥгын этиҥ ханыҥ эрэйдэммэккэ Оҕобутун омук курдук көрдүҥ буолбат дуо? Сүрэҕим хамсата сүрүн кутум айманна Хайҕахта харахетим хайыта барда быыла Оҕом барахсаны Үмтинин үс хонукка уатым бара диэн аймана олороохтоото. Оннохо оҕонньор ойон турда, эмээхсинигэр тиийэн кэлэллэ, үрдүк нуоҕай бэргэһэтин өрө аста, төбөтүн тарданна, хаманнык диэн саҥара олорбут эбит үһү. Буда эмээхсин аймаммытын көрүҥ эрэ хайа сиргэ тиийэҥҥин ханнык хара тыаҕа Көрдөҥҥүн, уолгун көрдүү тиийэҥҥин, умса төннө түһэригин, суор тураах айаҕар суунар улайа буоларыгын. Олор ол-бу буолума, хотуктар Кэлиҥ, хотун, о ийэҕит өлөрү гына буолбат дуо? Аспыттан аччыгыйан аргыйдык тардан ылан биэриҥ. Онуохаҕа оһох ханныттан үс кыргызтар өрө матарыһан таҕыстылар даҕаны оҕонньор оройуттан оҕо төбөтүн саҥаччыны ойо тардан ыланнар айыы умсуурдаҥаҥҥа туттаран кэбистилэр. Онуохаҕа тоҕус добун халлаан томньута буолбут, аҕыс сабыдан маҥан халлаан арчыһыта буолбут айыы умсуурдаҕан муҥурун булларбатах муус кудулубай халыҥ орго көтөн тиийэн Дьалбыыр таас былаайынан дор-дор оҕуста дом-дом туойа турбута эбитэ үһү. Домини, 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 дом, дорҕонноохтойугум, туойар күнэ туойан кэллэ. Аллара өттүгэр үүммүт Арагас күнүгүн Арагыстаға буоллун Тоҕус сыл сиппити Тобугар турарарым Аҕыс сыл сиппити Атаҕыгар хантарарым Утуйбун буолларгын Уктар кэмиҥ тиийэн кэллэ Домини, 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 дом Дорҕоонноох тойугум Толлаҕа буоллун дии-дии долгур таас былааҕынан дор-дор оҕуста дом-дом туойда. Онуохаҕа үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан барахсан Үрүҥ уолан барахсан үрүҥ тигинэ тиллэн хараҕын көрөн тиийэн кэллэ. Онуохаҕа айыы умсуурудаҕан оҕотун диэки көрөн туран субу курдук диэн этиилээх буолла. Абааһы уолун биирдэ охсорун уйуон суоҕа, биирдэ тэбэрин тулуйуоҥ суоҕа. Онон төннөн көрөрүм дуу диэбитигэр үрүҥ уола өһүргэнэн ойон турда субу курдук диэн саҥа саҥаран сатарыта турбут эбитэ үһү. Адьарай уолун атын истэн даҕаны Төннө туруһукпун дии, төннөм кэриэтин төбөм төкүнүйэн түһүөҕэ, ун уҥуоҕум урусхал буолуоҕа. Туоннах доҕорбун Тоҕус быылат суохтах, туналаҕанах ньуурдах, туйарыма куо доҕорбун абагы уолун инниттэн арарбаккабын эрэ арахсыам суоҕа. Ол Кэриэтин уһун уҥуоҕун урусхал буолуоҕа. Инньэ диэтэ даҕаны үрүҥ уолан үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ даҕаны моонньугар мойбордоох мохсоҕол кыыс буолла даҕаны уот кудулу байҕал уҥуорга өттүгэр диэн таас хайа үрдүгэр дьарас гына түстэ даҕаны уордайбыт киһи быһыытынан саҥа саҥаран сатараса турбут эбитэ үһү. Дьабо, дьабом, көксөтөн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн оҕолорун көҥүллэрин көмчүлэҥин арҕаһыттан тэһииннээх айыхан аймахтарын атаҕастаҥын баттаҥын он оҥоктарын оросхал оҥорбуккун от утаакы улуу дьаалы төгүл сиртэн тэҥнэхиэн кэллим күн көрсөн күрэс былдьаһан көрүөхтэрэ Тоннох доҕорбун тоҕус былас суһуохтаах Туйарыма куону биэрдэргин даҕаны илдьэри биэрбэтэргин даҕаны ылары кэлэн турабыа. Абааһы уола адакыс гына түстэ даҕаны субу курдук диэн саҥалаах киһи буоллаҕа үһү. Байдабай, байдабай, буйаката буйака, Үсүккүөни үрдүнэн көстөр, үрүмэччи маҥан аттаах, үрүҥ уолан соттоох. Кус хоонньугун сатаан быһа эрийбэт, куобах уоҕун сатаан тоһуппат, кумбасхан буолан бараҥҥын. Мин бэйэлээх тоҥ суолбун тардаабытын да баар ээ. Тоҕус былас суохтаах туналганнаах нуурда Даах туйаарыма куо барахсаный, ханнык бэйэлээх буолаҥҥын, хайа халба сиэмэтэ диэҥҥин, хара хааҥҥын тохторон эрэр хара сордооххун ой! Хата мин эйигин оҕус гынан көбүйэммин, ону-маны тастарыам. Онуоха туран үс сүүс күрүөнү үрдүнэн көстөрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолан субурдук диэн этиилээх буола турбут эбитэ үһү. Дьоратыгар тура төрүөбүт Дьолуттан тобойа түрүк дьора хара дьолорояр Ньургун Боотур бухатыр кэлиэн иннинэ кэпсэтэн көрүөх эрэ Эн даҕаны ытык ыал ыамата буоллаҕын. Тотум кэллэх түптэ куотурук кыыс оҕо кыскыйдаан куодьан аҕыстаах сурахтарын ону ойоҕум оннугар ойох куулу уруута тарата тэрийэ оҕуос. Инньэ диэбитин кэннэ адьары уола субу курдук диэн адьарамыы турбут эбитэ үһү. Арчаны, Тутум тэллэх түптэ кудурук уоһат охчолго киһиаҕа кыскыйдаан куо аҥаарыҥ антах аҥаарыҥ бэттэх быһаҕас кэрдибит былтас гыныы Онуохаҕа үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан кэлбит сураҕын истэн, кыыс оҕото кыыс кыскыйдаан куо хоппойбут эмэһэтин хомуна татта, уоһун тииһин оҥоһунна, уодьас-дьаадьас гынна, уонна маннык диэн саҥалаах буола турдаҕа үһү. Илекепин, таэлекепин, иэхэйекепин, чуохайеппин, аалыста айманан эрэхеп, эрэхеп, кэлэргин кэтэммин, кэлтэгэй буолбутум, кыттыга даҕан, кыыбына сытыахха, кыысаҕа Кыланнаҕа буоллаҕым, кыттаптаһыахха дьахтар гиэнэ таһалыыта буоллаҕым, буоллаҕым. Аалатын, уулатын, аҕыс чэй тараҕай, аатыалай, быһыалай, Уһаалаттар, кыыргыттар, уһааттыа этилэр, этилэр, иэхэйэккэбин, кыйыгараччы күлэн кэбистэ, оноохо абааһы уола субу курдук диэн саҥара олорбут эбит үһү. Ардьалы, артатайын оҕолор, аркаһыттан тэһииннээх, аньыыхан оҕото, көхсүттэн тэһииннээх, күн айыы оҕото, күлүүгүн диэҥҥин күнүҥ сырдыгыттан матаайыккыный, эппит тылгын кэһэҥҥин, олоххо эрдээҥҥин, уоран талаан барыам этэ диэҥҥин, оҕо сааскын омоохтоно сытаайыккынай диэтэ даҕаны үҥкүрүс күөлэһис гынна да соос соҕотохто субурус гынан хаалла. Ону эрэ кэтэспит үүс күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолан сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны абааһы кыыһын кыыс кыскыйдаан куону баһын быһахтан түһэрдэ. Инньэ гынарын кытта аҕыс атахтаах адьарай кыла адахыс гына түстэ даҕаны үрүҥ уолан барахсаны хамсаабат гына хамса быатыны хам эрийэн уһун тумсунан уолугун үстүн өҥүүттээн уулаах хааны супта баран өһөхтөөҕүнэн көрөн үөгүлүү сыппыта маннык эбит үһү. Көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэ санаалаах, көнөйү оҕолоро көппөйбүттэрин тухары күтүр-акаары, күөх киһиргэс буолаллар да эбээт. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал иччититтэн туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону былдьаан талаан барыахпыт этэ диэннэр бысталанан эрэллэрин көрөллөр көрбөттөр дии сытта. Онуохаҕа көхсүттэн тэһииннээх көмүскэ саҥалаах күн оҕото көһөҥөтө быстан күнэ туллан ис-иһиттэн иэйэ-куойа сыппыт эбитэ үһү. Анай абаккам да буолар эбит. Дьоло ханнах дьолуо маҥан халлаан чуратыгар тура төрүөбүт Дьолосхан собоя сүүрүк атта дьулуруйар Ньургун Боотур убайым күнэм быһынна күнүм туһуна буоларгын үөрбэ буолан түс аллара буоларгын адарай буолан күөрэй диэн айыы оҕото алааһа айаҕын иннигэр иҥиир ситиитин таттаран иэйэ-куойа сытта. Онуохаҕа Дьулусханнаах Дьолуомаҕын халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуйан Ньургун Боотур соос соҕотохто субурус гынан кэллэ даҕаны аман өһүн амалыйа туойа турбут эбит үһү. Дьообом Короллар көрбөттөр көктөттөн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күн оҕолорун көҥүллэрин көмчүлэҥҥин орҕоттон тэһииннээх Айым оҕолорун атаҕастаҥын баттаҥын өс үткүрүөнү үрдү. Он оҥоҕун урусхал оҥорбуккун, кылгас уҥуоҕун кыдьымах оҥостубуккун. Оройгун тобуламмын, сүскүн үттэммин, алаһа баран дьиэҕин алдьатан тахсаммын, аал уоккун умуруорум, күлэ-күлэ күлгүн таптайым. Инньэ диирин кытта муус кудулу байкал иччитэ буолбут уот уһутаа кубургу суос соҕотохто субурус гынан кэллэ даҕаны утурта көрсө түстүлэр даҕаны үөгүлүү-үөгүлүү түрүтэ түһүспүтүнэн бардылар, хаһытыы-хаһытыы хайыта сынньыспытынан бардылар, орулуу-орулуу охсуспутунан бардылар. Ол гынан баран айыы муха-тыыра Дьулусханнаа дьолуомаан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан суруйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу абааһы уолун тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Баһын быһа охсон түһэттэн охтолоох тойон сүрэҕин ороон таһаарда хайҕахтаах харыларын уй күн ыһыаҕа оҥордо. Ол кэнниттэн тоҕус кулас суохтаах, туналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куону үс үүт күрүөн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолу быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө. Дьэ ол кэнниттэн үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саханы төрөтөргө анаммыт саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорор тусаһаларыгар тиийэн кэллилэр. Онуохаҕа оҕонньордоон эмээхсини көрөн туран үрүҥ уолан бу хатыыр субу курдук диэн аман өһүн амалыйа туойа турбута эбитэ үһү. Тойон Сабия байхотун өтөр тылбын истэн дьүллэн олоруҥ эрэ үсүт күгэн үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ уолан бухатыр Еринэ дьиэҕитигэр киирэммин Сүрэхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын Тоҕус была суһуохтаах Туналҕанаах юрдаах Туйаарыма куо оҕобутун хойготуйдар холонох доҕор хотун ойох оҥостору кэлэн кэпсэтэ турабын. Хороҥ айыттарбыт холбообуттара үһү, айыы аймахтара анаабыттара үһү. Онон биэрэр биэрбэт тылгытын биллэрэ охтуом. Ону истэн баран саха төрдө сабыйа сабыйа саха саарын тойон уол диэки көрөн туран субу курдук диэн этэн этэ тыына олорбут эбит этэ. Биэрбэккэ кимиэхэ биэриэхпитий Гынар киһигин киҥэр кистэ халыҥ хаххата суондурдата буолар. Көтөн Кытын кэлбит сураххын истэммит үөрэн аҕай олоробут. Дьэ ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун дирбиэннээх дарбааннаах дириҥ түһүлгэни түһэрдилэр, уостубат уйгулаах улуу тунах ыһыаҕы тэрийдилэр. Орулуур отук хонук устата оонньууну көрө оройуттан таттылар, моҕус манна аһаата, модьу манна туһунна. Кыыс оҕо кыталыктыы ыллаата, уол оҕо туруйалыы туойда. Үс саха үөскүүр үөрүүтэ буолла, түөрт саха төрүүр төлкөтө оҥоһулунна. Урааҥхай саха буолан ууһаан-тэнийэн барар уураахпыт манна ууруллубут эбит, киһи буолан кэҥээн барар кэтит кэскилбит манна кичэллибит эбит. Дьэ ол курдук орто туруу дойдуга алгыстаах араҥас далбарыгар, алтан ньээкэ таалатыгар, үрдүк мындаатыгар Үөһээттэн үргүөр үргүйбэккэ, алларааттан аргыар аргыйбакка, бастар бараммат баараҕай баайданан, кэстэр кэхтибэт кэтит кэскиллэнэн, урааҥхай саҕата улуу туйгуна олорбута эбит үһү диэн олоҥхо буолбут эбит. Махталлары. Манан олоҥхо киэһэтин түмүктүүбүт. Кэлэн истибиккитигэр улахан махтал буоллун. Уонна киниэхэ туох этиилээх да ким эмит баҕа санаалаах. Туох да. Сочоҕуна бары бука бары хаартыскаҕа түһүөххэйин. Махтал.